igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza ama-compound inequalities owesine. Lana bathi xazulula u-x. Lana sino-5x ususa ngo-3 mncane kuno-12 futhi no-4x uhlanganiswe no-1 mncane kuno-25. Manje masivele sixazulule u-x kulezi balo ezombili. Ukubeka emqondweni ukuthi lenani esizolithola lika-x kumele lisebenze inhlanga zombili kulezi balo. Manje-ke lana sino-5x osusa ngo-3 mncane kuno-12. Lana sifuna ukuqhelisa u-x. Into yokuqala sizoyenza ukuqhelisa u-x ukuthi sisuse lo -3 sizomsusa ngo-3 esomfaka inhlanga zombili kanjena. Ngapha sizosala no-5x ngoba lokhu kuzosusana kokubili. Uphawu lwethu lana luthi kuncane bese lana sizothola u-15. Manje-ke esifuna ukwenza lana sifuna ukusala no-x. Ukusala no-x ukuthi si-divide inhlanga zombili ngo-5. Uphawu lwethu ngeke lushintshe ngoba sisebenzise inani eli-positive kuzosusana ngapha. Ngapha-ke uphawu lwethu lolu bese-ke lana sithole u-3 wethu-ke. Isona lena iyona impendulo yesibalo lesi esingapha esandleni sokunxele. Asenze ngapha esandleni sokudla. Ngapha esandleni sokudla sino-4x kuhlanganiswe no-1 mkhulu kuno-25. Manje-ke masisuse lo 1, indlela yokususa lo 1 kuhlanganisa ngo-1 inhlanga zombili. Ngapha kuzosusana sisale no-4x uphawu lwethu. Ngapha lo 25 ususa u-1 uzosala u-24. Manje-ke sifuna u-x, sizodivide ngo-4 inhlanga zombili ukuze sisale no-x. Lokhu kuyasusana kokubili. U-x uzosala yana bese nophawu lwethu lana u-x ungena ngakho u-4 ungena ngakho ku-24 ka-6. Manje-na-ke lana ungakhohlwa ukuthi kuthiwe futhi akusona isibalo esisodwa, ibalo ezimbili kuthiwe futhi. Ngakho-ke u-x angaba mncane kuno-3 noma u-x abe mkhulu kuno-6. Manje-ke asithathe lokhu sikudwebe. Asikudwebe lokhu emgqeni wethu wezinombolo ukuze sikubone lokhu. Lana-ke masibeke u-3 wethu. U-3 wethu asimfaki ngoba kuthiwe mncane, akushiwanga ukuthi uyalingana. Asimfaki, sodwebela kanjena bese ngapha esandleni sokudla sibeke u-6 wethu. U-6 wethu simbeke lana, naye sifake indilinga evulekile ngoba asimfaki lo 6 kanje sidwebele. Manje-ke lana uyabona ukuthi kule mpendulo lezi zombili alikho lana inani. La alikho inani esingalisebenzisa ukuze silifake laphayana kule ibalo zombili. Ngakho-ke nalokhu kuchaza ukuthi lana kule ibalo zombili asina mpendulo. Nayo-ke impendulo asinayo. Ungakhohlwa ukuvakashela uClickMaths uthole ezinye izibonelo.